YouTube-канал ТВ Насихат представляет. АлхӀамалъул хӀарпал цӀализе ккола махражалда. Махражалда. Махраж сун абули? Махраж абула гьаб Къуръаналъул хӀарпал рахъулеб бакӀалъа рахъизе лъайи. Щиб хӀарп жинди бахъулеб букӀун. Доб нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀел хӀарпал руго дура. Нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀел хӀарпал руго. Дол хӀарпал цинги рахъулел лъазе ккун лъида. Гьагъаде рахъун гурони, гъол цинги къабул гьавуларо, илъани жуд. Цо хӀарпниги къазе кколеб бакӀалда къачӀунани, цӀазе кколеб бакӀалда цӀачӀунани, ялъуни бакӀ гуреб бакӀалда къанани, бакӀ гуреб бакӀалда цӀанани, гъоб рагӀи къабуллъулар. РагӀи къабулчӀун ахӀун къабуллъулар. АхӀун къабулчӀун каки къабуллъулар. Гьедин жо бугеб. Гьединлъи лъазе ккола. Гьанчи нилъер гӀемерисел, гьанчи дир гьалъул чагӀазул щиб букӀунеб? Дов гьитӀин мехалъул эбел-инсул малъар куцада, гьеб гьаб букӀун цинги гьа хӀалхъ чунеб хӀарпал нилъего магӀарул мацӀалда рукӀуге хӀарпал нилъер гӀуцӀцӀун букӀун алхӀам, ва бегьуларха гъозаби, ва бегьуларха. Гьеб гьа, нилъер магӀарул мацӀалда зуад гьечӀо, нилъер магӀарул мацӀалда тӀиятул зи гьечӀо, гьанчи далатул зал гьечӀо. Гьеб гьа, суадатул зуад абуна. Цоги гьадинал хӀарпал нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀо, гъора руго. Нилъеца пиин абула, фиин абизе кколеб жо. Гьеб гьа, гьедин цинги къваригӀун буго гьанчи цӀехез инеги нечон. Гьеб гьа, гъобги лъаларого, гьедин рукӀун пайда кколаро. Гьеб гьа, гъоб аварагас абун буго, кигӀан лъикӀалха руго Мадинаялъул руччаби, жидер ничалъ жал нахъ чӀваларел, жидее къваригӀунеб диналъ хӀукму лъазабизалдасайин абун. Гьеб гьа, риццун руго руччаби, ничалъ нахъ чӀваларел, жидее къваригӀун хӀукму лъазабизин абун. Нилъее къваригӀун хӀукму лъазабиз ничалъ кколар чи. Гьеб гьа, ун лъалчи ун цӀехе, ун цӀехон абизе ккола, цо мундир гӀенекке цо дис ахӀун цӀализе кколелъул. ГӀенекке цо, гьадин цӀалуса цебе, цо нус цӀалин, кӀиго нус цӀалин. Гьа, бугищ гъалатӀ? Буготан абе кив гъалатӀ бугели. Гьаб цӀа дагьаб бугуран шагъаб жо. Гьанчи гьаб дагьаб жо нуж рахин нугел, эхедан дараж щибха, кин кӀудияв гурен чи. Гьа? Гьанчи аттахӀиятул цинги, донлъи авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мигӀражалъул сордоялъ дове эхеде араб мехалъ, дова Аллагьасдаги авараг гьоркьор ккараб кӀалъабас гьеб гьанчи. Гьа? Гьеб бакӀалде цинги аттахӀияталдеги гьагъадинго щиб хӀарп жиб бахъуласа бахъин ккола. Жиб къалеб бугони къазе ккола, цӀалеб бугони цӀазе ккола. Гьанчи гьедин къаделъ цӀазе ккола аттахӀиятги. Абу Сулайман Даранияс абулеб буго: «Ман арада ан ясъала хӀажатагьу», щив щуаниги цо чи жиндир Аллагьасдехун, Аллагь тӀубазе цо хӀажат бугев, «фальюксир биссалати гӀала наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», гьев чияс авараг, цин аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам салат гӀемераб битӀила, «сумма ясъалиллагьа тагӀала хӀажатагьу», хадуб Аллагьасда жиндир хӀажатги гьарейила. Гьедин салаталда хадуб гьабураб дугӀа къабул букӀунав. «Вальяхтим биссалати гӀала наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», дов дугӀа гьумахъа мехалъги, гъода хадуги салат битӀила аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «Фа инналлагьа якъбалу салатайни». Гьанчи ТӀадегӀан Аллагьас кӀиябго салат къабул гьабула. Жо лъан букӀине, салат буго, аварагасде салат битӀараб салат буго, къабулаб жо кин битӀаниги. БатӀаяб гӀибадаталъул хӀузур гьечӀонани пайда букӀунаро. ХӀузур сун абулеб? ХӀузур Аллагь ракӀалда Аллагь вукӀиналда. РакӀалда Аллагь гьечӀого бараб как букӀаниги, ракӀалда Аллагь гьечӀого гьабураб цоги гӀибадат букӀаниги, бача зикру букӀаниги, гьадуб букӀаниги, гъутул гӀемер пайда букӀунаро. Амма салаталъе гьеб хӀузур къваригӀунаро. Салат буго хӀузур гьечӀониги къабулаб жо. Гьедин жо салат. Гьаб хаслъи буго салатал жаниб. Гьанчи абулеб буго, цо нилъер Аллагьасдехун хӀажат бугонани, мисалалъе, дугӀа гьабун нилъеца, как гьамахъе гьабула дугӀа нилъеца, квананахъе гьабула, цоги-цоги гьабула, гьабула, къулгьу гьамахъе гьабула. Щиб дугӀаги, масала, нилъ нилъ хутӀун вада, цо чангур букӀун нилъер Аллагьасе гьаризе. Гьеб бакӀалда цӀар лъикӀаб буго, цин тӀоцеве агӀузу биллагьи мина шшайтӀани ражим, бисмиллагьи ррахӀмани ррахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва али саййидина МухӀаммад ва саллим. Гьагъал байбихьи гьабила. Гьаб байбихьиялда бисмиллаги бахъун, агӀузуги бахъун, бисмиллаги бахъун, гьанчи Аллагьасе реццги гьабун, гьанчи аварагасдасан салатги битӀун, гьанчи гьарин лъего гьаризе бугеб жо. Гьанчи дугӀа гьабун махъал мехги, гьарун махъал мехги, нахъеги салат битӀилцин ахиралдаги. Гьанчи кӀияб салат буго къабулаб жо, гьанчи абулецинги, ва гьува, Аллагьилха, акраму мин ан ядагӀа ма байнагьума. КӀиябго салат къабулги гьабун, гьоркьоб бугеб жо къабул гьечӀого теялдаса Аллагь къиматив вугил, эхедян вугил даражаталда. Гьединси ай, ухъе магӀна букӀуна, ва къабул гьабулайин абураб. Цебеги нахъеги салатги битӀун гьабураб дугӀа къабулаб букӀунайин абураб магӀна бугин жаниб. Гьанчи буго цоги къиматив салат, нилъеца гьаниб дайинлъун Расулалъ битӀулеб: «Салаватуллагьи ва малаикатигьи ва анбияигьи ва русулигьи ва жамиил халкъи гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммад, гӀалайгьи ва гӀалайгьимус салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу» абураб. Гьев чияс битӀанани, рузман сордоялъ 100 нухалъги, щибаб къоялъ лъабго нухалъги, гьев чи вукӀунев вуго тӀубанго халкъалъ салат битӀараб чи гӀадин. Киналниги халкъаз, кинаб халкъалъ салат битӀанаха цо рахъалъ лъела. Кин халкъалъ битӀа салат. Киналниги халкъалъ битӀара салат битӀараб гӀадин вукӀунила гьагъаб рузман сордоялъ 100 нухалъги, цоги къоялъ лъабго нухалъ салат битӀар чи. Гьанчи гьаб бакӀал цо дамат чӀезе ккола. Нилъеца гьадинги-гьадинги рузман сордоялъ гьеб салат битӀулеб гьеб дайинлъула. Гьадин кӀудияб хӀалтӀи гьабула. Аллагьас къабул гьабеги, я Аллагь. Гьанчи щибаб къоялъ лъаб-лъаб гьеб салат битӀизе захӀмат жо бугищ? ГьечӀо гури. Цо ригь кквела, хасаб ригь кквела. Добра, хъаран нижеца гьагъадин хатму салат битӀун, хатму гьабулеб мехалъ, салат битӀулеб мехалъ. Гьадин дица бицун букӀана, нуж бицун гӀадин бицун букӀана. Щивав чи тӀадкъаман ялица къаси бицунеб буго. Дица хадуб ккун нуж гьикъизе буго нужеда, щивас гьикъизе буго. Гьагъаб лъабго салат нуж киде битӀулел нуж бицин дийин абун. Гьагъад гьикъулан цинги, вала жинца рогьелкада хадуб битӀулан цояс абулан, жинца вегун битӀулан цояс абулан, вала жинца жиги лъугьун гьечӀо дихъе цо гьелъие заман бихьизабун цояс абулан. Гьагъад кӀиго лъабго ункъо нухлъги гьадинан тӀатӀал чӀун-чӀун цо гьоркьоб заман биччан-биччан тӀадвуссун-вуссун тӀад чӀезабун букӀан цинги, гьеб битӀин абун, лъабго нухалъги щиб къоялъ гьеб салат битӀин абун. Дой халзу гьедин гьаб лъиха, цо ригь кквезе ккун, захӀмат жо гуро. Гьадин-гьадинги кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго, цӀакъ кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго. Доре щвегӀан, мажгиталде щвегӀан рачӀунел руго сардилъ, цӀад букӀа, имацинги, риччун букӀа, гӀазу букӀа, квач букӀа. РачӀунел гьабалъур, гӀодор чӀезе чӀун гьабалъур, цинги заманги хвезабун, битӀулеб буго. Гьеб салат гьеб унев Расул къоли. КӀудияб жо гьабулеб буго. Аллагьас, алхӀамдулиллагь, Аллагьас къабул гьабе, я Аллагь. Гьанчи рокъор руго, рокъор. Гьеб масанги кине ин кколаре. Лъабго нухго битӀизе кколаре. Гьанчи балагьацинги гьеб гьагъадгӀан кӀудияб щолел руцинги. ТӀубарго халкъалъ битӀараб салат бащунлъун буго. 100 хасулъги лъабго рукъунги битӀанани, щиб къоялъ битӀанани. ГьедигӀан кӀудияб жо щолелги букӀун, борчӀизе биччан тарав чи, валлагь, гьев чиясул иман тӀубан щвараб камилаб букӀинаро. БукӀинариле. Гьединасинги къваригӀун буго, гьагъаб салаталъ битӀун вачӀунщин чияс лъабго нухалъ рокъоб цо битӀизе гьагъаб салат, кида букӀанигиха, бокьани гъос рогьалкада хадуб заман ккой, бокьани вегунех ккой, бокьа заман ккой, ригь ккой, цо гӀуж ккой. Гьагъаб вид гӀадин гьесда битӀи къваригӀун буго. Гьанчи гьев чиясинги къиямасеб къоялъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къокъаялда жанив вахъин гьавулила. Аллагьас цо лъие бокьилар гьанчи ищун кӀудияв, Аллагьасда цеве, кинав халкъалдаса ищун эхедегӀанав къиматияв нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул къокъаялда жанив вукӀин лъие бокьиларев? Киназ бокьин гури. Гьев чи гьезда къокъаялда жанив вахъин гьавулила. Гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул квер кколила, гьев алжан жанив лъугьин гьавулила. Валлагь, мусалли. Гьоб, диц гӀемер ракӀа щол дида. СагӀат гьадиса къадасаллаху сиррагьу, цӀехун букӀана МухӀаммад ГӀалипида. Къадасаллаху сиррагьу, гьаб тӀахьазда бицунеб тӀарикъатги нилъеда кодоб бугеб жо гьаб цо унищин абун. ГъотӀо магӀна букӀана, гьадагӀанго эхедегӀанаб къиматияб даражалъул ТӀарикъат цо нилъ гӀадин цо простой чагӀазе кодоб букӀунищ гьабин абураб магӀна букӀаралда жанибха. Гьале гьагъадагӀан кӀудияб жо щолеб букӀаго, гьел бучӀун тез чияс бегьилищха? ХӀисабе халаб. Аллагь тавфикъ кьеги, Аллагь. Аллагьасул рахӀматалдасан буго нилъеда тӀад тӀокӀив малаик. Кваранаб хадуб квегӀаб хадуб. Кваранаб хадуб хъвалеб буго лъикӀаб гӀамал, квегӀаб хадуб квеш гӀамал. Гьанже кваранаб хадугев малаик вукӀунев вуго тӀадиявлъун, тӀасиявлъун, квегӀаб хадугелдаса вугесда тӀад. Гьав амир вукӀунев вуго кваранаб хадугев. Гьанже цо чиясул мунагь гьабунани, гьанже хъвайзе лъугьунани, квегӀаб хадугев, хъвайзе толечӀо, хъвайзе дабичӀайнав. Цо гъос тавба гьабулеб бихьан тейинав. Гьединан анлъго сагӀат бихьинавунги вуго, анлъго сагӀаталдаса гъосул тавба гьабичӀунани, гьеб мехалъ гьанчиб цан гьезул хъвайзе. Нилъее лъикӀаб буцинги, гьаб мунагь гьабурабго гӀедегӀун чӀван тӀад тавба гьабизе. Гьаб хъвалелде буго, квегӀаб хадугев малаикас хъвалелде буго, гьаб мунагьазда тавба гьабизе рекъараб буго. Кваранаб хадугес толечӀо гъосда цо хасаб заман жаниб гьаб мунагь хъвайзе. Цо гъос тавба гьабулеб бихьан тейин вугилан. Гьанже гъор хӀукуматалъулги колхозалъулги гьадин цо хӀалал гьечӀо ккаржайчи гьаби. Гьеб захӀмат суал буго. ХӀукуматалъулги жо бецӀизе ккола халкъалъе, лъазе ккола гьеб жо. Капурчиясул жо бецӀизе ккола. Нилъ руго гьабсагӀат капурзабигун, нилъее лъазе ккола, имам Раббанияс, къаддасаллагьу сиррагьу, абулеб буго, щивав гӀакъил чиясда лъазе кколила, жив кив вугевали, жив цо щал вугевали. Жиндир кигӀансеб гуч бугеб, жиндир щиб бажарулайли, щиб бажарул, щиб бажарулайли, гьал лъазе ккола щив чиясда. Нилъее лъазе ккола нилъ ругеб бакӀ. Нилъ руго Дагъистанда. Нилъ руго Россиялъул закон гъоркь. Нилъ руго нилъер исламияб динги, нилъер исламияб дин гурел чагӀиго жорогъораб ракӀалда. Гьаниб цинги рекъел буго. Бусурбабаздаги бусурбаб чагӀазул рекъел буго. Рекъел бугеб цинги дов чиясул щибниги рокьен гӀажу лъес босулеб. Босун буго чиясул нахъа нахъ тӀасго, чара гьечӀо. Гьеб батлъи кутакалда цӀалъа тӀасго. Гьеб лъазго. Ашумалев рабитӀа гьавицӀулеб мехалъ, кӀиго цадахъин бецӀилеб цо мукъаддиматги гьабун, яги щибалъе батӀа-батӀа мукъаддимат гьабун щвецӀилеб. РабитӀа гьабичӀо хутӀун бугонани, гьанчи бецӀиялъул гьадин магӀна букӀунаха. Гьаб дица тӀоцебе гьаб хӀалтӀи байбихьараб мехалъ, гӀемерал суал рукӀунаан дир. Дица гъоцо хъвалаан кӀудияб тӀанчида. Гьа, цо нухалъ цо 9-10 суал букӀунаан, босун ун агъабгун чӀикӀаве кӀудисухъе. Гъоркь жаваб хъвалаан. Нахъ цоги цо моцӀисан нахъеги дайинлъулаан, суал дайинлъулаан, гьа, нахъеги унаан. Гьа, нахъеги гьал суал кьун жаваб хъвалаан. Гьединал цо чанго гьел суал-жаваб хъвараб тӀамачи ван дайинлъун вараха рокъор. Гьада жаниб букӀанциги гьаб суалги. БецӀиялъул хӀакъалъулъ. ХутӀараб вирд бажарун вирд тезе гьечӀоха. Бокьун вирд тезе гьечӀо. Амма цо гӀузру ккун, гьанчи цо сон йикӀан цо чӀвадан ячӀун гӀолохъанай гӀадан, гӀодан гьай, жинца щибил гьабилеб, бецӀи хутӀман жин вирд гьабичӀо хутӀун букӀанила, рекӀезе ккун гьабун гьечӀон гьалъ, лъимер букӀанила, вас гӀодулев, лъабго моцӀалъ гӀоданил гьев тӀатӀалаго алхинчӀого, тамашаго чӀезе кӀоларанилев. Гьагъадин гӀодул лъимер тун кин хайгъаремел рекӀезе гьабиз гьабилан гьаб. Лъугьинар гъорлъо гьаб, лъугьин гьабилъулги. Гьемагьа, жинца чеб кинли гьабилеб, кин жинца бечӀил амру гӀодан жиго гьанчи гъоб, отул хӀинкъиятха. Аллагьас рецц буго. Гьагъадин гъой гӀодилароан, гъодин кӀвар кьун бугечӀани гъорлъ гъолде гъоб бецӀилде гъорлъул. Гъоб гӀела. Гьагъадинан гъорлъ цоги толаро, дагьа-макъаб гӀузруялъ гъорлъ толаро. КӀудияб гӀузру абулеб бачӀун гурого. Нилъеги ханилъ хвалилъи ккола, гӀалилъи ккола, гьеб мехалъ тӀаде чагӀи рачӀуна, Гьеб мехалъ тӀаде вачӀарав чияс дун ребитӀад вугинги абун, дов хун-вуссун чӀун вукӀунаро, жибго гъовги тун тӀаде вачӀарав чияс гъулухъ тӀвазе ккола. Гьеб мехалъ гьедин буго къагӀида, гьабиз ккола куц гьеле. Гьеб мехалъ гьанже гьагъадин бакӀалдацинги хутӀун бугонани, гьанже доб бецӀиялъул буго гьадин магӀнаха. Гьанже гӀолохъаби рачӀанани, гьеб мехалъ гъолда абула бецӀин абун. Вид хутӀун бугони, халкъ гӀемер щадил тӀерхьун жех хутӀанан вукӀуна. БецӀи халкъ, бецӀи бегьуларухъин абузда. Шайе, гъол жиреца жал куцуйзе течӀо букӀин гъол. Нилъер напс буго, нилъер куцухъе билълъанхъулеб жо. Гьеб мехалъ цӀал гӀадин букӀин ккола гъозда гъоб бецӀи, гъоб течӀо букӀине. Гьанчи паризаб как гӀадин бецӀи кколеб жо гурха гъоб букӀунеб. Гьал гьагъадин баян гьабун кӀудияс гьеб жо. Гьеб мехалъ, нилъеца паризаб как буха бецӀи гӀолареб жо. Гьеб мехалъ, гьагъа магӀна гур гьаб бугеб. Гьаб буго, дов чияс течӀо букӀине гъов куцуйзе гьедин абулеб жо. Гьанчи бецӀизе букӀунеб мукъаддима гьабун гьабилаха. Мукъаддим цӀалунищила бецӀилеб, цӀалчӀущин абулеб гьал. ЦӀалун бецӀа камил букӀинаха, мукъаддим кигӀан мехалъ цо дагьаб минутазда гьабулеб жо буго. Гьабун бецӀа камил букӀинаха. ХӀасил, амма гӀузру ккунги букӀун, гьедин бецӀи рес кколеб бугонани бецӀила. Амма рес кколеб гьечӀонани щибха гьабила. Цоги гьоркьоб тезин тилароха. Рес кколеб букӀун бецӀила. Видада хадуб гьабизе бегьулищ рабитӀа? Гьанже гьадинаб буго. РабитӀайин абун буго, гьабиз лъикӀаб бугин, кинабниги видги ритӀаги ха, радалица ккарада хадуб, радалица гьабулеб, бакъани ккарада хадуб, бакъани гьабулеб. Гьал гьал кӀиго гӀужал руго хириял гӀужал. Хириял гӀужал. ХӀасан афандис хъвалеб буго, Аллагь саллаллагьу сиррагьу, цоги-цоги заманаялъ тӀинкӀун-тӀинкӀун гурунарищ тӀунареб, цӀад гӀадин, тӀинкӀунел цӀад гӀадин гурищ тӀунареб Аллагьасул рахӀмат, гьеб кӀиго гӀужалъ чвахун бараб цӀад гӀадин тӀун Аллагьасул рахӀматал ин абун. Гьеб гьа, гьединцинги вирдги рабитӀаги цо босани, доб Накъшбанди тӀарикъаталъул 500 астагъфируллагьги, 500 салатги доб абула, радалиса рабитӀалда цебе ккезабе рес бугес нахъин абун. Рес бугунани, Накъшбанди тӀарикъаталда 500 астагъфируллагь, 500 салатги цебе ккезабила, радалиса вирдалда цебе ккезабила, рес бугунани. Амма рес кколеб гьечӀони, бокьараб мехалъ гьабизе ихтиярги буго. Бокьараб гьабизе ихтиярги буго. Суд хӀежан, цо нухалъ хӀежан. Гьанчи хутӀа вирдалда гьоркьоцинги чӀван къотӀараб, гьалда хадуб гьаб, гьалда хадуб гьаб, гьалда хадуб авараб жо гьечӀо. Нилъего санат рекъон гьабила. Кин тес тӀад кколеб бугели. Масала, цо тӀадчиги вачӀун гьечӀунани, цо ресги кколеб буго, нилъго хутӀизе ресги бугонани, гъодин рабитӀабиз лъикӀ буго. РабитӀабиз. Мешать гьавураб жо бугон, рабитӀабиз лъикӀ буго. Амма цо тӀадчи вачӀин рес бугонани, гъо мехалъ гьаб шазалиб гьабила. Гьелъул истигъфар салат гьабила, истигъфар салат гьабила. Гьелъул рекӀел зикру гьабила. Гьебмацинги тӀаде вачӀинхъин чи вугонани, мун тезехъин гьечӀонани, мунго цохӀо. Гьагъадма гьаларил. Мунго цохӀо вукӀин дурес бугонани, гьаб рабитӀа гьабила, муракъаб ккезарила. Дида цо тӀехьалда хъван бихьана, муридас вирд гьабулаго, гьоркьоб лъабго нухалъ кӀалъазе ккани, цӀидасан гьабизе кколилан. Бокьилан лъазе именно кидав вирд гьабулаго, шазалиябищ, накъшбандиябищ. Мисаллъи, шазалияб тӀарикъат гьабулаго, шаригӀат вирд гьабулаго, гьоркьоб кӀалъанани, гьеб вирд цӀидасан гьабизе кколаро, гьебги холаро. Амма рабитӀа гьабулев вугонани, шазали букӀа, накъшбанди букӀа, рабитӀа гьабулев вугони, цӀидасан гьабулеха. Къиямасеб къоялъ цо чиясул гьарурал лъикӀал гӀамалал цогидав чиясе кьолеб мехалъ, гьарурал вирдазул кири лъиениги кьоларин рагӀана. Ванчи гьедин цо тайпа гӀамалал гьедин ругин ан бугоха. Гьа, цо гӀамалазул, цо тайпа гӀамалал гьединан, цо печать чӀварагӀадин гьабулел гьезда, тӀокӀав гьанин инал унарелин абун. Амма гьев чиясул насиблъи букӀинароха иш. Кин абуни гьадин жо буго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам буго, цо нухалъ асхӀабзабазда, нужеда лъалищин муфлис щивалин абун. Ула муфлис нижеца гьикъулин абулин, кесенив гӀарасеб чияс абулин асхӀабзабаз. Аварагас гъозда абун, хӀакъикъияв муфлис гьев вугин, муфлис магӀна гъота банкрот вуго, банкрот. Гьев вугин, доб мугӀрул цӀурагӀанси лъикӀал гӀамалги гьарун вачӀунев цо чи, Амма нилъер хӀакъикъат чӀунги жидер хӀакъ босичӀал чагӀи. Гьасда вагъун вукӀана гъов, гьасул рекӀел ракӀ къазабун букӀанин, гьасие гьадин унтиса гьадин вискун кколелани. Гьеб магьа, гьале гъосул лъикӀаб гӀамалдаса гъос мухь кьолецинги гьасиеги, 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 гьасиеги. Цо заманалъ гӀамал кигӀан мугӀрул цӀун вукӀаниги лъугӀулин, лъугӀулин. Амма жиги гӀадамал ругинчӀо. Гьанже малаикзаб гьикъулецин тӀани Аллагьас, гьанже нилъ щибиз кколеб тӀерхьанин абун. Гьеб хутӀарал чагӀазул квешал гӀамалал гьесие тӀаде рехин абулецинги. Рехула гъутӀулъи жужахӀалъув. Гьедин хӀадис буго Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебги добгицинги Аллагьас жинца туба гьабилха дов шамихалъ. Аллагь кин буго. Аллагьас лъикӀ хъуматин жи Аллагь. ХӀалкӀун, чияе гӀамал ундухъ рукӀунге, гьеб лъияб жо. Чияе зулму гьабуге, чияе квеш рагӀи абуге, гъибат гьабуге, бутан лъуге, квешго рукӀунге, квешлъи гьабуге. Гьеб хӀалкӀунеб жо буго, гьеле къваригӀун буго жо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьадин хӀадис буго: «Иннамал аъмалу бинниятин» абураб. Гьеб щибаб бакӀалъул лъеца ният бацӀцӀа гьабизе ккола. Аллагьас гӀоло, Аллагьас гӀоло, Аллагьас гӀоло. Гьагъаб магӀна щиб жо лъут, щиб жо буссинибил гьалде, гьанив хусурил гьалде, гьанив хусурил гьалде. Аллагьас гӀоло гьаб гӀибадаталъе гӀолойин абун. Мисалалъе, лъеца ретӀел ретӀана бицанилъе, кваназе кванан гьединан Аллагьас гӀоло черхалда хӀал букӀине, Аллагьас лагълъи гьабизе. Гьанчи магӀишат тӀалабизе ана, гӀицӀаб Аллагьас гӀоло, гьагъаб нияталда, щибаб къоялъ, къватӀив лъугьун мехалъ, кутакалда рекъараб чияс абизе, дица ният гьабуна, дида тӀад парзлъун лъураб, хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишат тӀалаб гьабизе ине, Аллагьас гӀоло. Гьагъаб ният гьечӀин гъо хӀал лъун мехалъ. ЦӀалулев чи вугонани, дица ният гьабуна Аллагьас гӀоло гӀилму цӀализе ине. ГӀицӀав Аллагьас гӀоло. Аллагьас лагълъи гьабизе гӀоло. Гьеб кин гьеб лагълъи гьабизе лъазе гӀоло. Дидагоги лъазе, дица лъаларезе малъизеги букӀине. Гьагъа нияталда ин гӀилму цӀализе. Цоги кебакӀалдагиха, масала, цо чияс къваригӀел тӀубазе ин Аллагьас гӀоло. Цо чи гьадин буго, цо чияс цо чияс къваригӀел тӀубаларила, Аллагьас гьав чияс къваригӀел тӀубан гурого. КигӀан заманалъ гьав чи вугони, цо чияс къваригӀел тӀубалев, гьагъадан заманалъ Аллагьасул къваригӀел тӀубалев вукӀунила. Гьагъа динаб хӀадис буго. Гьединанцинги кебакӀалдаги щиб жо нилъеца гьабулеб бугониги, цо чи хвана, зигаратлъи ин руго. Дун ин руго зигаратлъи гӀицӀ Аллагьасул гӀоло. Щай ункъо къоялъ тазия лъезеги буго, гъоб чагӀазда зигара бай суннатаб жоги буго. Гьагъаб Аллагьасул гӀоло суннатаб зигара баз ин руго дун абун. Гьагъа ният гьабил чияс. РакӀалъ гьабиз лъун, мацӀалъ гьабил, ракӀалъ гьабиз букӀине. Гьедин ине зигара байзе. Цоги щиб гӀел, гьанчи, чӀужу ячун вугони, гьеб жо чорохго буго гьанлъи заманалъха. Цо, алхӀамдулиллагь, цо мавлид гьабулеб тӀубалеб буго. Гьаб мавлид гьабулеб гӀадха, лъим васа чӀужу ячун бада. ГӀадамал ахӀизе суннатаб бугеха. Амма ахӀабад ине муаккад суннат бугеб. Муаккад суннат бугеб. Гьанчи, амма гьедин муаккада суннат нахъ чӀола, доба жаниб хӀарам жо букӀиялъ, доба жаниб гӀаракъи букӀиялъ, доба жаниб ихтилату рижали бинисаин букӀун цо бихьинал руччаби цо жорогъурун рукӀиялъ, гьеб гьадин цо кьурдиялъ, арракъсу бил ижмаи хӀарамун амуго. Кьурди кинал рекъон хӀарам бугин абун. Гьагъад нахъ чӀола гьедин жо рукӀи. Амма гьеб гьечӀеб, мавлид бугони, авараг веццун, авараг хасан цо бицун, гьедин бад ине суннатаб буго. АхӀизе суннатаб буго, ине муаккада суннатаб буго. Муаккада суннатаб буго, нилъер ункъо ракагӀат как букӀуна, къаде каки, бакъани каки, бол каки. Гьаб тӀоцебесеб аттахӀият буго, париза гургъу бугеб, муаккада суннатин. Нилъее гъо парият бачӀун букӀуна. Гьале гьагъаб парият бачӀарабха суннатасеги борчӀараб, парзги бахинчӀеб. Гьагъадаб гьоркьоб даража бугеб муаккад суннат. Гьедин жо буго ине. Гьагъа ният гьабилав чияс дов унаго. Гьагъа жинцаб нияталда рекъон гьасие гӀамал Аллагьас ажру букӀун цинги, мухь букӀуна. Аварагасул хӀадис буго, гьаб жо кида чӀвазе ккола. «Иннамал аъмалу бинниятин» абураб хӀадис. Даим ракӀалде чӀвазе ккола. Гьалда рекъон цинги бачин кинаб буго. Цоги киб къватӀив лъугьаниги, гьаб дун къватӀив лъугьана Аллагьас гӀоло. Гьагъа мурад букӀина. ВатӀа мурад букӀина. Гьев чиясе буцинги, ла макъсуда иллаллагь. Жинца ретӀунеб ретӀелги, жинца кванел кванелги, жинца гьабулеб магӀишаталъулги, жинца гьабулеб щибаб жоялъул гьазул батӀаяб мурад гьечӀо Аллагьлъи гуреб. Кинабго буссинаб Аллагьасул гӀибадаталде. Кинабго буссинабуна Аллагьасул гӀибадаталде. Гьагъаб гӀурулъ чвахъизабуна щибаб лъар. Доб нилъер букӀуна, магӀарухъ гьачӀен букӀуна, Гьанисан цо лъар чвахула, гьанисан цоги лъар чвахула, гьанисан цоги лъар чвахула, гьан цо замасан гӀорлъун цинги. Гьагъа гьадин гьас щиб жиндирго гӀамал гьадин гӀурулъ чвахизебила. Гьагъа Аллагьас гӀолойин абун, гьабур нияталда санде къумат чӀун хӀалакъ. Гьелъ гьав бергьун цинги. ЧӀагояв чиясе тӀокӀаб жаваб гьечӀо, рецӀинан гурони. Жаваб гьечӀо. Жинди кӀола, жинди гӀужил как щибила гьаб, довин, амукӀина, Аллагь, гъутӀи гьаниб жо. ЛъикӀ хӀалаш, гӀужил как, цин бужал кӀвач, рецӀи кӀвахӀалаш мугев. ЛъикӀха. Цо, нилъер кӀудиясул, Аллагь салам сирав, ТӀехь босе, доба цӀале, цо как, цо как. ГӀузру гьечӀого, вачӀо хутӀуги бугонани, бецӀунги гьечӀонани, Аллагь тӀаса лъугьинчӀонани, 70 сон мужахӀлъу. Цо как сабар. Гьанже хӀисабе. Цо кин хӀехьола жагь цӀалиги цо халабе, доб газ букӀуначи, газе тӀад черх хъулъуге, килищ лъикӀ кквена газе тӀад, цӀалула ккве килищ. Черх хъулъуге. Гьа? КӀолеб хӀехьола, хӀехьезе бихьи. 70 сон кигӀан бугеб халабе. Цо чиясул гӀумру бугеб 70 сон. Цо как сабаб лагъ бугеб, цо как. Гьанже чан как букӀин цинги, цоялъ цо, цоялъ цо, цоялъ цо. Дид гьаларил жо. ЧӀикӀаса унси хатӀа унсун хъуда саласило, цо кӀудияв чи херав чи, гӀажизав чи вукӀанчи. Жиндихъ гӀемерал какал хутӀани жиндир, о, колхозлъул, гъо жо букӀунила, гъотан ккун, дугьани кколанила, дагьаб цо гӀаракъи ккол чи вукӀана. Гьеб цинги гьедин цинги жиндихъила, гӀемер как хутӀанила, гьанчи хобец мажаларила. А гӀуди кацинис хӀалихъ балугила жо, черх зегӀип бугила жо. Гьеб, гьа? Агьа, кӀудиясе цинги гъосда абичӀо, гьагъадин гурони, бецӀин гурони. Бажаран гьанкӀал бецӀулего, бецӀулего хъеласев, бецӀулего хъеласев. БецӀуле нухтӀа. БецӀичӀого рехъон тун ун нухтӀасан гурев, гьа, бецӀуле нухтӀасан хъеласев. Иншаллагь, рахман Аллагьас син нухтӀа. ГӀемер чи вачӀуна. ГӀемер хьал хутӀанила, чамлил лъади лъаларила, чан хутӀал лъади лъаларила, хутӀал лъади гӀемерал. Гьанже щиб кин рецӀинин сугъал гьенав. Гьанже гьалъал гьабилев. Дур годоян чарабин авал. Гьадин хъахӀатӀи тӀамалъ росулъ дуцин авал. Гьадин хъахӀатӀи тӀамалъ росулъ. Дуц хъвалде кколин гьалда, дур год рождения. Гьадина. Гьай год рождения дур. ТӀаде жо 15 сон. ТӀаде 15 сон тӀад таклиф гьола. ТӀаде жо тӀубазегӀан таклиф букӀуна. ТӀаде таклиф гьола. Гьанчи, гьанчи 15 сон сахъала. Гъоркь хъвалин цинги, щибаб сон хъвалин, 1991 сон. 1992 сон. 1993 сон. Гьагъа гъаби хъвалин цин гъоркь щибаб сон хъвалин. Гьанчи гьаб щиб тагӀбитӀун, хъвалин цин гьанихъун. Гьанчи гьаб соналъ мун кив вукӀарав хӀисабе дуца. ЦӀалулевищ вукӀарав, армиялъ вукӀарав, хӀалтӀулевищ вукӀарав, рокъовищ вукӀарав, къватӀивищ вукӀарав, кив вукӀарав. Дуца гъоб, дуца ракӀалде щвеб гьанчи, дуца гъоб мехалъ къо щуяб гъез кколеб какалъул чан балеан, чан толеан. КӀиго бан лъабго тунищ букӀунеан? Гьел лъабго бан кӀиго тунищ букӀунеан? Гьел цохӀо бачӀунищ букӀунеан? Гьалда абула ижтигьадин абу. Гьагъаб ижтигьад гьабичӀого чара гьечӀо. Хъвалесинги, гьанже гьагъадин букӀараб жо, гъоб соналъул щибаб къоялъ букӀараб жо, 31 къо букӀуна сон жаниб. Кьабил гъуддаги мачӀар къадар къоси гьанивхъун. Лъаласасинги. Гьагъад гьеб щиб сонлъи? Жинца цо заман щванасинги, гьале чӀуяща мехниги, гьеб цо лъимерла мехниги, цо кантӀуцин гъо. Гьеб махсинахъ байхъуцин гъос, АхъинчӀого щуй, къо щуй как байза. Гьоркьо хутӀа гьазул гӀолохъанлъиялъул замана, гьоркьо хутӀа 5-6 сон букӀин цоясул. Цоясул цӀикӀкӀун букӀин дагь букӀина. Гьеб мехалъ гьагъа сон букӀинцинги. Гьаниб щиб сон гьаб ижтигьадги гьабун, нилъеца бахъина, гьаниб чан как хутӀулайли, бачӀо хутӀарабали. Гьадал журой цоцада, гьалъ бахъун хӀасил, гьаниб ахада. Гьанчи гьагъадал как вухъа тӀад, дуца гьеб рецӀизе кколаха. ЧӀагояв чиясе ТӀокӀаб жаваб гьечӀо, рецӀилан гурони. Жаваб гьечӀо. Жинди кӀола, жин гӀужил как щибила гьаб, довин, амукӀина, Аллагь, гъутӀи цӀати гьаниб жо. ЛъикӀ хӀалаш, гӀужил как цин бужал кӀвар рецӀи кӀвахӀалаш мугев. ЛъикӀ ха. Цо, Нилъер кӀудиясул, Аллагьас саламат гьав, тӀехь босе, доба цӀале, цо как, цо как. ГӀузру гьечӀого вачӀо хутӀуги бугонани, бецӀунги гьечӀонани, Аллагь тӀаса лъугьинчӀонани, 70 сон мужахӀлъу. Цо как сабаб. Гьанже хӀисаб. Цо кин хӀехьола жужахӀ цӀалиги, цо халабе, цо газ букӀуначи, газе тӀад черхго лъуге, килищ лъе кквена газе тӀад, цӀадуда ккве килищ. Черхго лъуге. Гьа? КӀолищ хӀехьезе бихьи. 70 сон кигӀан бугеб халабе. Цо чиясул гӀумру бугеб 70 сон. Цо как сабаб лагъ бугеб, цо как. Гьаниб чан как букӀинцинги, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо. Гьасул авлани гьанир ахад рачӀун ана гӀезегӀан какал. РачӀун хутӀарал. Гьанже хӀисабе щиб кколеб? Гьеб букӀина чӀаго чиясе. Нилъер жаваб: как хутӀани абун вачӀараб. Хванав чи. Гьанчи батӀайс букӀина. БецӀересечлъан чи. Ана гъукӀан. Гьанчи букӀуна искъатӀин абун букӀун цо жо. Нилъер мазгьаб уже гуро, Абу ХӀанифа мазгьаб уже гуро. БукӀаниги, лъелъ гӀанкъулев чиясин абун буго, гъоркьа хапулего, гӀаркье, суд гӀаркье квер щварашали. Гьединцинги, ва чарайчӀ бадан, темухги буго, ва тӀад мазгьаб кӀанцӀизе. Гьединцинги, искъатӀ чара гьечӀого гьабизе кколеб жо. Васият хъваричӀ батанани, хъвай нуса искъатӀ гьабизе хадубин абу. Гьеб нилъ гӀанчагӀазе гуре, куртахъа чӀахӀи-чӀахӀи чагӀаз хъвараб жо жинда васияталда. Жин цо кӀудияв чи хъвалеб буго, жинца 7 сон марас нахъилха. Балугълъас нахъ гуре, 7 сон марас нахъе. Цони хатичӀеб, цо хӀукму жинца 7 сон марас нахъе. Амма жинда хадубилха, куртахъада бецинго, куртахъада камилго, букӀин ккун къварид искъатӀ абейила. Вообще, какил жаниб жагьаллъи кумат болеб жиндир. Гьадин жагьаллъи бацӀцӀине. Валлагь, цо чӀехӀел чагӀаз жидер ккараб жагьаллъи бацӀцӀин абун буго искъатӀ абин абун хъвалеб. Цо хӀули кахун чагӀаз. Гъорлъул гъодинаб пайда букӀинчӀони, цӀацӀа хӀичӀ-хӀичӀ хӀалтӀухъ халара. Гьединцинги гьеб буго цо искъатӀ гьабиялъул къагӀида буго гьеб. Гьеб искъатӀ гьабулев чи лъалгъо дагьаб къагӀида, масинги гьабулев чагӀи рукӀуна, гьеб гьабизе лъикӀ. Гьеле батӀаяб. Щибаб как рикӀкӀун, щибаб как рикӀкӀун. Бахъизе ккола муд. Гьанчи цо как рикӀкӀун цо муд. Мисалалъе, хван цояв. Гьанчи гъосда цинги кин рикӀкӀине? Рос-лъади ругонани, гъой чӀуй гьикъила, гьасул какил щиб къагӀида букӀанайилан. Вацал ругони, эбел-эмен ругони, гъода гьикъила, кин балагьун гьас какилан? ЦӀехел хер гьавила. Лъайда, гьаб ижтигьад гьавилин, тӀокӀ нух гьечӀин, ижтигьад гьавилгун, гьетӀо худичӀо. Гьаб ижтигьад цинги, ралъадин жо. Гуча жо ижтигьад. Кин гуча? Мисалалъе, нуж ккана цо авлахъаде. НакӀ буго. КӀивуяв. Къалъан къо. Цояс ижтигьадги гьабун, валла, гьади-гьадинал хӀужараз, гьади-гьадинал гӀаламаталдалъун, гьадин кокъиларилан хӀукму чӀезги гьабун, бана гьадин худин как. Ижтигьадги гьабун. Цояс ижтигьадго гьабичӀого, дой хусун бана. Как? Гьанже кин? Ана накӀ тӀаса босун. Баян санцин къила кир хун бугали. Къила батана гьав цо сурахъалда. Гьав ижтигьадго гьабичӀого, барсахъала къилар. Гьав дуккун гьадин. Гьасул как къабуллъуларо. Досул как къабуллъула. Къила гурев рахъаде бара, ижтигьад гьабун бараб как къабуллъула, ижтигьад гьабичӀого, гьанир витӀун кканигицин гьасул рахъалдаса. Гьагъаб дагьаб кӀвар цӀикӀкӀараб ижтигьад. Ил мекъи ккел гурин абицинги. Мекъи ккезе рес бугищ махугъ ижтигьад, гьедин буго ижтигьад. Ва чи мекъи лъагъу ккарав. Мекъи ккар чисул, тоя хулусул как къабул букӀуна, ижтигьад гьабун бара. БитӀун ккарасул гьалде данде. ГьедигӀан бучӀараб ижтигьад. Гьединцинги гьеб каказе ижтигьад гьабизе ккола. Валлагь, гьадин гӀаламатасан, гьадин хасиятасан, гьеб гьадин хутӀун батилин абун чӀвачӀес. Гьеб лъикӀ. Ани. Цинги, гьанчи гъорлъ цинги ккола цӀакъ гӀемераб жо, тоннаби ккола гъорлъ хӀисаб мехалъ. Ва мажалаб цинги кьун чияс, хизан нахъе цӀакъ мажалаб. Гъорлъ цинги гьадин жо буго, гъорлъ нух буго. Щиб жо гъорлъ нух бихьизабула. Гьас балагье цинги гъосул цо кигӀан ресалъ чи вуго. Рес буго чи вугонани, гьеб мехалъ цо цеве лъезе бегьулеб гӀан лъезе абуста. Цо кӀвел цеве цо 500 кило лъезе, 500 кило лъезе кӀвел цеве лъикӀха. Лъезе 500 кило, рокьу. Гьанчи чӀел нахъасан цо анкьгӀас чи, гьабул чи вукӀина. Гьас гьадин искъат гьабулеб гӀадин. Дица пулан чияс пулан как тӀаскеде кьо, капарат кьун гьаб. Дос дис къабул гьабуна, нахъвуссинабуна. Гьанчи гьавцас гьагъаде, гьавцас гьагъаде, гьагъа гьанкъалеб унлъу. Гьанчи гьасин цо кьурдасин гӀезегӀан тӀаса тал кколкъалеб унлъу. Гьагъаде унлъе рихьизул нух, гьавцас нилъахъес кколнилъ. Гьеб жо буго гьелъул къагӀида. Гьеб буго хварав чиясе бугеб жо. Амма цоялъ абулеб буго, валлагь, чӀагояв чиясе гьаб абизе гьечӀо цӀар бахъизе мудалъул. ЧӀаго чиясе абулеб бецӀин абун. БецӀулаго хвай. Дихъ баркала, дида гьаларил жо. ЧӀикӀаса кӀудияв чи хватӀи унсун къудаса василу, кӀудияв чи, херав чи, гӀажизав чи вугьанчияв. Жиндихъ гӀемерал какал хутӀани жиндир, колхозлъул, къо жо букӀунила, гъотан кколан, дугьани кколанила, дагьаб цо гӀаракъи ккол чи вукӀана. Гьебмацинги гьединцинги жиндихъила, гӀемер как хутӀанила, гьанчи хъван бецӀ мажаларила. А гӀуди кацинчияс хӀалихъ балугила жо, черх загӀип ккугил жо. Гьеб, гьа? КӀудиясе цинги гъосда абичӀо гьагъадин гурони, бецӀин гурони. БажарагӀан тӀад бецӀулаго, бецӀулаго вахъиналас цеве, бецӀулаго вахъиналас цеве. БецӀулеб нухтӀа. БецӀучӀого рехун тун ун нухтӀасан гурев, гьа, бецӀулеб нухтӀасан вахъиналас цеве. Иншаллагь, рахӀман Аллагьас цеве. Суал бегьилищ? Гьанчи лъагӀан аварагас гьабураб куцалда гьабичӀеб гӀибадаталда нижеца щиб гьабиланчи? Гьеб буго гьанчи гьадин резе. Нилъеца къасе цо бицун ана, имам Гъазалин абун вукӀарав кӀудияв гӀалимчи вуго. КӀудияв тӀарикъаталъул къутӀб вуго, бергьарав чи вуго. ХӀужжатул Ислам абун гьесда, Исламалъул хӀужжайин абун. Гьеб цӀар гьезигун кьечӀо. Агьа. Гьез хъварал тӀахьал цинги ищун чӀехӀел тӀахьал руго ислам динал жанир ИхӀяалда. Гьанчи ИхӀяалде цо-цо чияс цо гӀайиб чӀвайзин абураб магӀнадищ букӀунеб, щиб букӀунебали абула, гьебил цӀалиялъ гӀоло пайда щибил вац, гьелда гӀамал гьабизе бажалар гурин абулда. Гьел цӀакъго эхедан даражалда хъван ругел гьел, гьебмацинги гьеб хъвараб куцалда вац гӀабутан бажалар гурилин абулда. Гьанже нилъер кӀудияс абун буго, СагӀид афандияс, къуддасаллагьу сиррагьу, гьебила, нилъеда гьеб хъвараб куцалда гӀибадат гьабун бажарулароин абураб жоялъе нилъго мукӀурал рукӀи, гьеб бугил Аллагьас цебе цӀакъ кӀудияб даражайила. Нилъеда лъайи, нилъеда нилъ цо цӀакъ чагӀазул гурелъи, нилъеца гьабураб гӀамалги цо кутакалда камил гьечӀелъи, гьебмагьа, нилъехъ мунагьалги ккаралъи, гьебмагьа, нилъ цо Аллагьасул рахӀмат цӀоб гӀатӀидлъун, цо гьеб нухтӀасан ани гурони, Аллагь гурхӀун. Аллагьас цо исключение гьабуна хӀисабалда, цо ин унеба, жахӀ бугеха, амма цо Аллагьас живго гурхӀун, гьебмацинги цо гӀатӀидал цӀобаллъун, гьебмагьа, гьедин цо рочӀин абулеб хьулада гьедин руккачӀеб. Гьедин руккачӀеб. Гьеб гӀезегӀан лъикӀаб жо буго гьеб, гьебмагьа, нилъго нилъецаго гӀодор гьариги, гьебмагьа, нилъеца гьабураб гӀамал камилаб цо тӀубараблъун бихьунгутӀиги, гьебмагьа, Аллагьасе, асул рахӀматалда Аллагь цӀобалде хьуллъун рукӀиги. Гьеб къваригӀун жо буго гьеб. КъваригӀун жо гьеб. Дол цинги, ва дица гӀамалги гьабуна, Масинги, дица гурищ арал калкалги, дица гурищ цӀарал гӀилмуги, дица гурищ матхал гӀилмуги, дица гурищ, дица гурищ, дун гур инчӀо, щив ажал инин авараб жо, гъов чиясул пайда ккола. Гъов чиясул пайда ккола. ЦӀа хӀинкъараб суал хӀалтӀа.